Heaoluühiskonnas väga kõik korterid on tipp-topp , kodus pole kunagi uputust olnud , no ei saa selgeks teha , mis on uputus . ja niimoodi meil tulebki natukene ilmetus , et laps pole uputust olnud , kunstlikult tegema ka ei hakanud . nii , aga mõte oli veel hea , nii järgmine lugu .